Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar añárar Mondur uttore ziyán Hátifara asé, Hátifarar Dadifarar Burafara asé de, Murafarar mazé uggúa mane bicí niháyat gorib manúic, fura femili yó bicí hánala nula kakkir mazé asé. Toi ibá óiye de mane Cómsu Alomor fua, tor ki nam de? Hamida. Hamida Begom. Toi ibáttu sógor mazé ekkán ocúk óiye de 2-3 mac, 4 mac niki ór. Eçé bout dabai ocúd goijjé, ehón dabai ocúd eçé goríbolla, dhaktore hoiyé de ki mane eçé ar goríbar nái, Bangladecót niza foribó. Toi eçé tará gorib manúic hísabe Bangladecót niza bolla hásti nái. Toi añárar Barkula asé de Rohingya lidar ókkol, mane murubbi ókkole kissú sáhaijjo modot saibolla buli tará ekkán vidiyo banai der. Toi hoó sóna, tor gín tui hoó. Assalamu alaikum. Añí ehón bicí gorib manúic, ehón añí aile no añí hoiya bicí. Ehón zaá tiañ uite accíni, ehón zero wala dabai gorí félaiyi. Ehón fucá gorí ehón fúrai giyói. Te añí ar dabai gorí no fari, no fari ba, ó te keén goijjé tuáñra báiyain duriya. Mani suwabor hísabe añí zero wala kessú sáhaijjo modot goríba buli añí bicí acá gorír. Ehón bicí acá gorír, ehón añí mani hoiya bicí. Tor nam ki nam? De, hoó bala detail. Añár nam Cómsu Alom, babar nam Ezani Miya. Hátifara, Murafara. Murafara Lundum, Hátifara, Murafara mazé eriya. Bicí nái gorib añí, ehón añí ham gorí aiyí diya. Ora mani. Toi onora añárar Barkula asé de lidar ókkol beggúnore kissú Bangladecór mazé nizaibólla buli kissú tará sáhaijjo modot saá der zuwa. Toi acá gorí onora vidiyor mazé honó ekkán golti óile maf gorí diba. Toi ibá óiye de zar fua ibár ma ari ziya, fura femili tiya eçé no tuli ziya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.